Aluukkut, aammaluunniimmi nerrivik una ajorteqqammigakku qullartussaagaluarakku. Ullumikkut aallartiaalaarpunga, tassa arfineq-pingasut qeqqa, pingasunngorneq, oktoberip sisamaat tikilluaritsi. Ullumikkut uanga Facebookinga taavalu Naleraq YouTubea aallakaatitsiffigivakka tamalaalaarusullunga. Pisorpassuit qularnanngitsumik apeqquteqarfiginissaat naatsorsuutigivakka, taamaammat periarfissanik ulikkaarpusi. Una qulleq nutaaq alla misililaarigaanni una qanoq innersoq. Aha. Assigiinngilaarami ukua periarfissat, neriuppunga ajorpallaanngitsoq. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi, aammalu arlaat malinnaatikkusukkussigit taggerniarisigit. Christina Hansen Nuummi malinnaavoq, taavalu Kangerlussuarmiit Christian taama qangami, Fari Qeqertarsuarmiit tikilluarit. Janna Nuummiit aamma, nipaa assitaalu neriuppunga ajunngitsoq. Arlaata taanna immaqa oqaaseqarfigilaarusukkuniuk. Peter Olsen, Sisimiunit tikilluarit. Ukua qalipaatit nalimmassalaarneri aappalungaatsiarunaraluarpunga, kisianni neriuppunga ajunngitsoq. Ajunngilaq, torrak, qujanarsuaq Fari. Tassa ullumikkut pilersaarutit arlaqarsimapput, unnummuullu aamma suliagut tamaat aatsaannguaq naammassinikuullutik Inatsisartuni sulinerput ataatsimeeqattaarnerit pisaqattaaramik. Hans Jonas Hansen Tasiilami aamma malinnaavoq, tikilluarit. Allaffigitikkama aatsaannguaq aamma Poul Wille Ilulissani malinnaavoq, nipaarutsilaarlugu. Siullertut immaqa taalaarusuppara ullumi tusagassiarfinni, aluu Jukku, tusagassiorfinni takulaareersimassagunarsuarsi. Tassa Sermersuumi maani siulliullugu uanga tunuarnikuugama Sisimiunut nuunnikuugama, nuliannguara aasarli nuunnikuugami, atorfininnikuugami Qeqqata Kommuniani. Taava uanga Sitsimi uani aamma Sisimiunut nuunnikuullunga. Tassa aali tusagassiortup aperigaluarpaanga Nuummi najugaqaannarsinnaanngilatit taavalu maani Nuummi najugaqartuusaaginnarsinnaanngilatit ulaaginnartarlugulu nuliat. Inerteqqutaagami taamaasiorneq. Soorunami najugaqarfigisara allattorsimaffimmi, inuit allattorsimaffinni allaqqasussaagami. Taamaammat Sisimiunut nuunnikuuvunga. Tunuarniuteqarlungalu tassani kommunimi qaammammi siuliani tunniussinikuullunga. Ullumi nalunaarfigitippunga tassa ilissiluulli ullumi aatsaat paasivara. Inuit Ataqatigiit Demokraatillu massakkut Sermersuumi suleqatigiinniartut. Tassa ataqqivara kikkut suleqatigerusukkunikkit tassa taanna periarfissaq pigiuaannarpaat. Uagut aamma qularnanngitsumik maluginiagarput, nunap inui kalaallit pingaarnersioraangatsigit akikitsuuneq ajorami. Piumasagut annikittaqaat kalaallit, nunaqavissut, oqaatsigut, naalagaaffinngornissaq, ila Inatsisartuni nalunngilasi taakku sulissutigigut, kisianni Sermersuumi kommunimut tunngasut tassani aamma annikikkaluassuasianik immaqa taagaanni uagut kissaateqartarnikuuvugut, kisianni ilaatigut aamma soorunami politikkerput ersarilaartorujussuusartoq taanna qularutissaagunanngilaq. Assersuuterpassuarnik atuinianngilanga ullumikkut. Tassami nuannarivara aamma politikki taamaammat. Sunniuteqarnissaq tulliani uniffiginavianngilarput, aamma massakkut uniffigineq ajorparput. Illuatungiliuttuugutta, naalakkersuisooqataagutta imaluunniit suleqatigiikkutta soorlu kommunimi. Tamatigut tassa amerlanerussusillit isumaat ataqqisarparput. Taamaammat kissaatigisaqaarput qinersiniaraanni Naleqqatut nipillit naammagittarfiginagit Naleraq qinerneqartarnissaa aatsaat taamaasillutit qulakkeersinnaagakku illit qinersinerit sunniutaa anguniakkatsinnik tunngavilik aamma qulakkeersinnaallugu. Kisianni tassa taamaappoq nuannerpoq aamma politikki. Janni allappoq. Taqam puigorinngaanniit aamma imermik. Ilorfaallak. Stine aamma Sisimiuniit. Hermann Nuummiit. John Møller Aasiaat. Aammalu Nukaarnu Kliman Innaarsuit. Oqaluppallaartinnanga immaqa tigoqqaalaaruma uanngaanniit tassa Janni allappoq. Ilisimatusarfimmi politologimi minitaanngisaannarpoq atit. Takkuuppajuk. Malunnarpoq assut nikerartitsisutit nunatta politikeriartaasiani. Ullumi tunngaviusumik inatsisissaq Free Associationilu sammigatsigit eqqaallattaarneqarputit. Tulluusimaarnaq tusaaneqartartutit aamma ilinniarluarsimasunit kalaaliinnaanngitsunillu nuanneq. Sisimiunut nuunnissassinnik ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujanarujussuaq. Ov, qujanaq, aluu. Katappa. Nuann. Tassa, kasuutta. Tamalaarnermi uani aamma nuannersunik immaqa tigusillattaalaaraanni. USA-mi angalanitsinni paasisarpassuit amerlaqaat. Immaqa pingaarnertut nuannersua uppernarseqqinneqarporaasiit tunngavissaqarluartugut aamma suleqatiginissaannut, suleqatigerusuttorujuugaatigut. Minnerunngitsumillu qiviaraanni naliliisarnerit taakani pulaarsimaqqammersugut. Uani takulaassavara allaqqanersoq. Ups. Aammaluunniit ukua. Aammaluunniit nassaariuminaakkami Defense Newsimiittoq tassa, nå, ajunngilaq. Skærmi takutilaassavara makkua assigiinngitsut malinnaaffigalugit nuannilaartarami. Makku aajukorpassuit assigiinngitsut illersornissamut aamma tunngasut. Maluginiagara tassani USA-meereerluta paasigunarpaat ilaasa. Barcelona vandt over Porto med Ah, shut up. Susoruna aamma. Mobiilima oqaluutileriasaarpaanga. Paasileriasaarpaat aamma ilaasa sumiinnersugut. Taavalu aamma takusimagunaraat una pissaanilissuinngooq suleqatissaannginnerat, ulorianartuusut assigisaallu. Immaqa eqqissisaaniarlugu oqarluta naamik qanga eqqarsariartaasillit taamaapput, ullutsinni taamaattoqanngilaq. Taamaammat nuannilaartorujuuvoq tassunga killiffeqarnerat aamma Amerikamiut. Pissaaneqartorujorujuugaluarlutik qaasiuinnarlutik pineq ajornerat, nunarput pisiariumaneqarnerani arlalippassuit ila ajuallannikut eqqaamavagut tamatta. Tassanilu eqqaamasassaasut aat pingajussaat aperigamik. Tassalu Danmarkimi pigineqarnerput aallaaviuaannarami pisiariumagaangamitigut. Takusaramikku qallunaat qanoq pisarneraatigut ila suusupajuinnarluta ingerlasarnerat. Kisianni ajunngilaq. Taava tullia. Massakkut una weekendimi aqagu aallajaassaanga tassa imatut paasisaqartillugu tallimanngorpat Nuuk, aluu, Aapili, Itillimiit. Weekendimi qaqqusaanikuugatta Inatsisartuni, tassa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq tamaat aallartussaavoq, NATO-mi ilaasortat nunat Inatsisartui naapittussaagamik, Københavnimi. Tassanilu Inatsisartut alapernaattutut qaaqqusaanikuupput, qallunaat aaqqissuisuugamik Københavnimi. Taanna malinnaaffigiartortussaavarput uangalu, tunginniit pissanganartua tassaavoq oqaatsit kusassakkat timitaqanngitsut nunatsinni sungiusimasorujuuvugut partiini anginernik marlunnik. Kisianni aamma una aggersaaneq taamatut qaaqqusineq asuliua kusassaaneriinnaava imaluunniit arlaannik ilikkagaqarfigisinnaavarput. Taanna pissangagisorujuuara takunissaa, unneqqarittorujussuusarpungalu aamma ilissinnut oqariartuutigigaakku qanoq misigisimanerlunga tamakkuninnga, qanoq assuunga. Ilumut pissarsiaqarfiussanersut takanani tassa takussavarput. Taava takoriasaarlugu una apeqqut. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi pisunut illit siulittaasutut qanoq isumaqarpit? Tassa imatut taasinnaavara ersarissumik kommunit, kommunimi ilaasortat kiffaanngissuseqartorujuupput, kikkut suleqatiginissaat minnerunngitsumillu aamma, qanoq suleqatigiinnissaq pillugu, suna anguniagaassanersoq siunnersuisinnaavugut qitiusumiit, kisianni aamma akerlianik eqqaamasassarput, suleqatigut kiffaanngissuseqarput aamma suleqatigerusuppatigut imaluunniit suleqatigerusunngippatigut. Uanilu, malunnartorujuunikuuvoq amerlanerit Sermersuumi naatsorsuutiginikuunngikkaat Naleraq, isertitaqassasoq. Marlunnik isertitaqarpugut. Ken Madsenip taavalu uanga qinigaavunga, Sermersuumi. Uanga soorunami tunuartariaqarlunga Sisimiunut nuukkama. Taassumalu kingunerisaanik, taarserneqarnerput. Isornartorsiorumminaatsilaarakkku tassami, uangaalluni siulittaasutut. Nalugakku sooq anisilaanersoq Naleraq. Oqassappata illit peqataajunnaaravit, ilagerusukkunnaarpatsigit. Taava qanoq oqassaanga. Taamaammat, nalunngilara maani Nuummi arlalippassuit iluarisorujuugaat, kiisami kommunimut iseraluarnera. Aammali oqaloqatigisaqattaakkakka paasinnilluartut nuuttussanngornera. Una apeqqut nutaajunngilaq ullumikkut, suli paasinnginnatsigu soorlu Inatsisartuni sooq anisitaavugut, Sermersuumi annerusumik paasitissiinikuunngillat, sukutitaaniinnerlu sunarpiaanersoq. Kisianni Inatsisartuni grupperput soorunami, suliaqaqataassaaq uani tusagassiorfinni paasitissiiumaarpugut aamma arlaannik susoqassappat avammut nalunaarutigisariaqakkatsinnik. Kisianni tassa, annerusumik isumaqarfittut, ajornakusuulaarpoq tunngavissinneqanngikkaanni. Kommunimili pisoq ataaseq. Immaqa assersuutitut taasinnaavara. Aporaaffittut immaqa taamatut taallugu. Pisimasoq. Kommunimi tunuliaqutaa oqaluttuaqqaalaassavara. Fredericia Kommunia, Avannaata Kommunia suleqatigisarnikuuaa venskabsbedrelugu. Qanormaa ateqartarpat, illoqarfiit ikinngut immaqami. Sipaarniarlutik, aningaasaatitik, innuttaasuminnut atorluarneruniarlugit unitsinnikuuaat. Misissuisartoq Robert Pukki, kommunini misissuisartoq taassuma aamma nalunaarusiaaniippoq. Ikinngutigigalugit illoqarfiit suleriuseq, nunat ullutsinnut tulluarpallaarunnaaraluttuinnartoq taavalu amerlanerit aningaasat atorusuttaraat, innuttaasuminnut, tassami najugaqartunut kommunimut. Tassani Naleraq, taaseqataanngilaq Sermersuumi Inuit Ataqatigiit Københavns Kommunia ikinngutitut, immaqa København illoqarfia, ikinngutitut, inissiffigerusukkaat. Nutaamigaasa taamatut pilersitserusuttut, taanna uoraatiginikuuarput ersarissumik tassa ilissi piumagussi uagut akerlilernianngilarput, amerlanerussutilli isumaat ataqqivarput. Kisianni Aningaasaatigut killeqareeqisut, Sermersuup Kommuniani uagut atorusunnerugaluarpagut. Kisianni tassa taanna annerusumik soorunami, ersarittutut isikkoqarpoq. Taavalu aappaa nalunngilara arlalippassuit malugisimagaat Sermersuup Kommuniani qallunaat erfalasuat, amusarunnaarnikuugaat taavalu, erfalasorput kisiat takussaalernikuulluni. Mikisuarsuit aporaaffiusimasinnaasut qularinngilakka, immaqa ujartorneqarsinnaasut kisianni tupinnartuuvoq unaagami annertunngillat makkua oqaluuserisagut. Kisianni immaqa isiginnittariaaseq, malunnarsinnaasut tassaasinnaavoq Demokraatinut qaninneruppata Inuit Ataqatigiit, aappaluttuunngippata. Tassami eqqumiilaarami ila, kunngiitsuuniarlugillu, uanilu Sermersuumi borgmesterisoq, kunngikkormiulerujuusorujuulluni realistiulluni nammineq oqaasii atorlugit. Uagullu annerusumik pisariaqartinnagu nunarput allanik pigineqarnissaa ila naalagaaffinngorusulluta. Kisianni taava landspolitikkimi tassunga pulaqqikkatta. Ataqqisarparput kunngiitsoorusukkunik imaluunniit realistiorusukkunik, annerusumik oqaaseqarfigineq ajorpagut. Kisianni immaqa tapersinngikkaanni taanna eqqarsariartaasi taava immaqa misiginarsinnaagami uagut aaqatiginata. Naluvippara tassaniinnersoq. Kisianni aamma ajorinngilara, illuatungiliuttuussamuni Naleraq kommunimi. Soorunami aamma, oqaloqatigeqqaalaartussaavakka, kommunimi ilaasortat, sukumiinerusumik ullumi imaanut napparsimagami, ajoraluartumik. Kisianni aamma oqalupparput ullumikkut kisianni paasitissinnaanngilagut taassuma tungaatigut. Neriuppunga taanna paasinartoq. Taava, Isak, so, Nuuk sakkutooqarfiunera, aamma taanna nutaajunngunannginnami imaattua. Aana apeqqut nuannilaarsinnaasoq, Poul Erik Siegstad aperivoq, Qeqqata Kommuniani qinigassanngortikkumaarpit? Angeruminaappoq, tunngavik pingaarneq tassa nuliannguara taannaana atorfinittoq Qeqqata Kommuniani. Uanga taanna malillugu. Taava qinigassanngortissaguma, qinigaariataassagumalu Qeqqata Kommuniani suleqatigisussaanngorlugu inississaguma eqqumiilaarami. Toqqaannaq angerlugulu naamerusunngilara massakkut kisianni qularnanngilaq tassani nuliama suliffia pingaarnerusoq ilaqutariittut pingaarnersiuilerutta. Kisianni politikkimi tunuarnissaa uanga pilersaaruteqarfiginngivippara. Nipangersimasinnaanngikkuma Qeqqata Kommuniani, nalunaqaaq. Kisianni soorlu oqarnera, pimooruppara tassa taanna nuliagaana Sisimiuni atorfinittoq uanga politikeritut malinnaassaanga nuna tamakkerlugu politikeriussaanga, taanna siulliutilaassavarput. Tassami qinigaaffik qiteqqutereerparput taamaammat paasinarsinnaakuttoorpoq, apeqqutit. Kisianni piareersaaqataassaanga Qeqqata Kommuniani, qineqqusaarusuttut Sisimiunut sualummik massakkut Sisimiunut aallaruma, takanna ornigarneqakuttoorsinnaavunga. Aamma qularinngilara immikkoortortaqarfik suleqatigalugu pilersaarusioqattaalaarumaarpugut. Taava taamaasilluta aamma ataqatigiissalaarlugu allat uummateqarfigigunikku Qeqqata Kommuniani, politikkernissaq taava ataqatigiissaqarfigiumaarparput. Neriuppunga akissutiga naammaginartoq. Robert Frederiksen, aluu Sisimiunit. Henrik Christiansen allappoq: Naatsummik qallunaat nunaaraat siuttutut ingerlaqqittut tupinnartuliaanngilaq. Nunarput paarimmassuk ilumoorluinnarpoq. Nunarujussuasaarnerat, pissaanilissuasaarnerat kipisariaqaraluarpoq avissaarnikkut. Uanga isumaqatigisorujuuakka. Tassuunartaatigut tassa malunnarami qanorluunniit kunngiitsuugaanni imaanni royalistiugaanni, avaqqunneqarsinnaanngitsoq namminiilivinnermik tapersiigaanni partiitut taava kunngeqarfimmiit aninissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq eqqartornissaa. Taamaasilluni aamma illersornissakkut isumaqatigiissuteqaraluaraanniluunniit aamma uagut akisussaaffimmik tigusisariaqassaagut, taannalu aamma uagut pilersaaruteqarfigaarput, taamaammat aamma isumaqatiginartorujuuvoq taanna. Kasuutta. Moritz. Kommunit kattussuutinneqarnikuuneri innuttaasut isorinngillattaartuartut takusarpagut. Tamanna Naleqqap qanoq isumaqarfigaa? Qujanarsuaq apeqqummut. Tassa Inatsisartuni qaqilertornikuuarput. Ullumilu ippassaq, ullumiunngikkuni atuarpara aamma naliliisartut taanna Robert Buch aamma apereqqissimavaat. Qanoq kommunimi avissaartoqarsinnaava soorlu Maniitsoq qiviarsimagamiuk. Taava oqarpoq aporfiinngooq annertulaartorujuupput avissaarnissamut. Kisianni Naleqqap tunngaviusumik taperserpaa kommunimi avissaarusuttoqarpat soorunami periarfissat suliartorneqartariaqartut. Ilumoortortaa tassaagami misissuisartut taassuma Robert Buchip naliliinera malillugu. Ajornakusoortorujorujorujuup inatsisit qallunaat suliaat malillugit ingerlagatta avissaarnissaq. Danmarkip naalagaaffianiippugut suli 2009-miilli nikeriaqqinnikuunngilagut partiit anginerit marluk siuttuutikkaluartarlugit sooruna. Tassa ajornakusoortittuaannavikkamik qallunaat pisarillisaanissamut ornigaqarnissaq sungiusimagamikku una suleriuseq allaffissornerujussuarmik kingunertalik. Uagullu tassaniippallaarata. Taamaammat ataqatigiissaarneq ajoratsigu annerusumik. Aningaasaniinngilaq. Assersuutigalugu kommunerujussuit avissaaqqissaaleqaat imaanngilaq akisunerussasoq. Akisunerunngilaq Maniitsoq immikkuuleraluarpat Qeqertarsuaq, Upernavik arlaalluunniit. Akissaa nalunngereerparput. Tassami kommunerujussuanngortitsinnginneq sioqqullugu nalunngereeratsigu qanoq akeqarnersoq. Akikillinikuunanilu. Kisianni qanoq oqassaanga, tamaat oqartussaaqataanera taanna innarlerujussuaannarnikuuarput. Neriuppunga taanna akissut naammaginartoq. Karl Christian, ja, allappoq Kangerlussuarmi qallunaat aappalaartortik amusarpaat suli. Tassa ilumoorluinnarpoq. Tassa aamma una uanga piga Sermersuup Kommuniani. Kisianni tassa sakkutuut tassa qallunaat nunatsinniipput suli. Qujanarsuaq Steni, Qeqqata Kommuniani suliassaqavataarputit. Sisimiut Demokraateqarput. Kasuutta? Tulleriiaarrakkamik, neriuppunga angumaffigisinnaallusi. Meeqqerisut ikiorti, akissaata qaffanniarlissit meeqqerivinni. Sulisut. Ja. Dorthe, halaj, Nuummi aamma malinnaavoq. Hermann Kleist Møller allappoq: Taamanikkut naammaleqaakkut akitsiutinngooq 30 millioner nalingi pillugit naammagiliipput. Ullutsinninngooq 100 millionikkaat. Nassuialaarsinnaaviuk? Naleraq qanoq inissisimava tassunga? Suu, nassuiarsinnaakuttorpara, qujanarsuaq apeqquternut. Ilumoortortalerujuuvoq. 100 millionilikkaat immaqa annikingajappulluni taamatut taassallugit inuit kaasarfiini aallerniarnerat. Suminngaanniit aallartissaanga. Aningaasanik akileraartarnermullu aaqqissuusseqqinnerit peqataaffiginikuuagut isumaqatiginninniarnerat. Siumut aamma massakkut una aasaq ataatsimoorpoq feriariarfittut ilaasa taasaat Qasigiannguaniinnerat, malinnaavigilaarparput kingunerisaanik qanoq oqariartuuteqartoqarnersoq. Eqqumiigilaagara tassaavoq tamatigut ajornartitsisarput naalagaaffinngornissamut. Aporfilersuisuaannavipput utoqqatsissutinik ujarlertuaannarput. Akerlianilli neriorsuinnavik suna tamaviat Qasigiannguit mittarfittaassaaq, Qeqertarsuaq. Suna tamaviat pitaassaaq suut tamanik aningaasalersorsinnaanagulu. Qanormigooq akissaqartissagatsigu naalagaaffinngornissaq. Ila massakkut Siumut periarfissinneqarpoq aningaasanut akileraartarnermullu aqutsisoqarfik aqutarilerpaat. Sipaarniarsinnaaneq takutissinnaanngussagunarsivaat. Uagut peqataarusoqaagut innuttaasut kaasarfiiniit aallerunnaarnissamik ujartuinissaq. Maannamut tassaagami inuit kaasarfiiniit aallernissamik siunnerfeqarnikuuneq oqariartuutigineqarnikuuvoq. Tassa imatut paasisaqartillugu innuttaasunngooq suli akiliinerussapput. Namminiilivikkuttagooq qanoq meeqqeriveqarneq, meeqqat atornerlunneqarnerit suarsuppassuit qanormigooq taava aaqqissagatsigit. Kunngeqarfimmiippugut Danmarkimi massakkut. Nunarput piginngilarput. Oqaatsimulluunniit pisortatigoortumik atorsinnaatitaanngilagut qallunaatut nutseqqaarnagut suna tamaat. Naligiissitaanermi inatsimmi saqqummiussipput qallunaat naligiilerniassagatsiginngooq imaluunniit killormut. Tamatigullu qulakkeertuassallugu qallunaat qaffasinnerusumik inissinnissaat. Danmark kunngeqarfianiilluta angummassinnaanata akitsuutit qaffaqattaaginnavinnikut aamma qaavatigut ujartorneqarnikuugaluartoq tassaagami momseqarnissaq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanut ilassutaanut allaqqasoq ujartorneqassasoq misissorneqassasoq qanoq qaffanneqarsinnaanersoq ulluinnarni akiliilutigisartagaat inuit kaasarfiini aallerlutik. Tassaniikkami taakku 100 millionilikkaat. Naleqqamiit isumaqatiginninniarnerit naammassitinnagit oqarsinnaanngilagut qanoq inissisimatissalluta. Kisianni ukiuni kingullerni marlunni millionilikkaagunngitsut, milliardilikkaat sipaarniutaasinnaanerit qaqeqattaarnikuuagut. Taamaammat pissanganalaarpoq, inuit kaasarfiini aalleqqinniaraanni ukiut sisamat qaangiuppata utoqqatserpunga 28-mi, aap, amigartoorujussuarnissaq naatsorsuutaasoq orninnerani qanoq nalimmassassamaartiginersut naalakkersuisooqatigiit. Tassami oqarluartaaginnarluni ukioq manna torrallaalaariarluni ima qinersisoqalerpat aningaasanik atuipallalaariarluni neriorsuipallalaariarluni akiligassaq qinikkat tulliunut tunniullugu takoreerparput qanoq iliortarnersut. Aamma qularinngivissorparput taamaasiorusuttut naalakkersuisooqatigiit. Qinersinissamut piareersarneq tamatta nalunngilarput taamaasisartut. Kisianni massakkumut naluarput suna killiffiussanersoq naalakkersuisooqatigiinniit, Siumut siuttuuffigisaa aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik naluarput qanoq inissikkusunnersut. Inersuarmi tusakkagut taamaallaat taakkuupput, siunnerfeqartut soorunami Inuit Ataqatigiit suliarinikuummassuk una, inuit kaasarfiini aalleqqinnissaq, nunatsinni inuuniarneq akitsorsarlugu aamma taaneqaraami, Parisimut isumaqatigiissumut tunngatillugu. Tassami naalagaaffiunatik, naalagaaffinngorusunnatik inissisimasut, akerlianilli naalagaaffittut pissuseqartuusaarlutik, pisussaaffilerlutik imminnut ujarleqattaarnerat killiffiuvoq. Taamaammat 100 millionilikkaannik ukiumut aap massakkumut taamatut isikkoqarpasippoq. Neriorsueqattaarneq ilissi akiligassassinnik aallaaveqarami. Kisianni qanoq killiffeqassanersoq naluara massakkumut. Poul Erik Siegstad aperivoq: Imperiet spørger, nutserneqarnera qanoq ingerlava? Nalunngilara ingerlasoq, kisianni uanga taanna naluara ajoraluartumik sumut killiffeqarnersoq. Ulapippalupput soorunami. Soorunami Naleqqap KANUKOKA soqutiginngikkaa pinngitsoornani kattuffik atasariaqarpoq. Iisaaq immaqa paatsuulaarpat KANUKOKA oqarnikuunngilagut soqutiginngikkipput. Kisianni matuneqarnikuuvoq uagutsinniunngitsoq. Kommunit ataatsimoorfissaqaraluarpata immaqa ajornannginnitsiarsuaq. Kisianni peqqusinnaanngilagut kommunit KANUKOKA-lioqqissasut. Aluu, Ivarti. Qujanarsuaq. Pele, ila. Qilaliivippunga. Steni tullinnguutilaarlugu uani. Arbejdsmand eqqartorluarusunnaq inatsisitigut illersornerulernissaannut pisaqartitsipput ingammik pisiniarfinni sulisut. SIK-miippat taanna eqqaamanngivippara. Ullut arlaanni taanna imaqqareqqilaaritigu Steni. Aammaluunniit tamaat takusinnaanngilara ajoraluartumik. Programmi tassunga killittarami. Hallai Miti, Ittoqqortoormiiniit. Malinnaanngitsoortunga sumut killinnersoq aana kiisami nueqqippoq. Aana Frederik, SIK-miippoq, aap, suu. Karl Kasper Olsen apeqqutigisaa nuannilaartorujuuvoq. Namminersornermi inatsit qiviaraanni allaqqavoq Oqartussaaffik Danmarkip paarisaa assersuutigalugu Fødevarestyrelse nioqqutissanik nakkutilliivik. Taanna uagut tigutinnagu nunatsinni piorsarneqassaaq nunanut allanut sanilliuttussanngorluta. Suli piumaneqanngilaq naalakkersuisunik, 21-milu naalakkersuisooqataaleratta piumasarput suli ingerlariaqqiffigineqarnikuunngilaq. Tassaniikkami aporfipput. Fødevarestyrelse nunatsinni oqartussaaffigilerutsigu Danmarkip isumagisussaagamiuk nunatsinni standardia qaffanneqarnissaa niuerfissallu pilersereertussaassallugit. Pave Carlsen, Qasigiannguani tikilluarit. Arne, apeqqutaanut tigusipallalaarpunga. Ullumi Knud Mathiassen Inatsisartoqatit oqarpoq inatsisit naassaanngitsumik atuunneq ajortut ilumoorpoq. RG suneqarsinnaanani qallunaanik annertunermik pigilerniartigu aningaasaleeqqinniarlik naalagaaffimmiit uagut, alisagaatigut, nå, ja, ja, so. Tassa tamakkiisumik Royal Greenland pigigaluarparput. Tupinnalaartorujuugami tassa taanna. Kisiannili qallunaanik oqartussaaneq annertoorujussuaq tunniunnikuullugu siulersuisuni aamma. Kalaallinik sullisserusunnginneq malunnartorujuugami kalaallinik ikkussilaartarneq, nipangersalaarniarluni Inatsisartut arlaalluunniit. Taanna isumaqatiginartorujuugami taanna oqaatigisat. Danielip allataa aamma takilaarami takusinnaavarsi aamma uani, kipitittaramiuk takivallaaleraangat ajoraluartumik. Kanoka landshøvdingikkut qaangiutereernikuupput. Kasutta. Naqqanuuna pipallattunga. Una, tamalaarneq qanoq igivisiuk? Ullumikkut aalajangersimasumik oqaluuserisaqarnanga iluariaasiuk ilaatigut taamaasisarnissaq imaluunniit suna oqaluusereerusunneriga allaasereqqaarlugu iluarnerussava? Taamatut aperilaarusuppassi. Aamma massakkut piareersagaat tassa arlalippassuit malugigakkit TikTokimi atuisut. Aamma taanna piareersarfigilaaraluarpara kisianni aamma TikTokki arlalippassuit inerteqqutigigamikku. Tassami nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiilluni aamma maluginanngitsuunnginnami Danmarkimilu nunatsinnilu sumi tamaani, atoqqunngikkaat iluamik, pisortat mobilianni. Kisianni una uanga nammineq mobilereera soorunami. Frans Max Olsvig. Aa, qujanaq, iluarigissi taanna. Sullivinnik nakkutilliineq angerlaallugu. Qallunaat namminersortut oqitsorsiorput, kalaallit namminersortut sakkortunerusumik pineqartarput. Torrak, maluginiagara massakkut naalakkersuisut aamma suliaannut isornartorsiutigisara tassaavoq inatsisitigut kalaallit aqunniarsarivaat naalakkersuisooqatigiit. Inatsisit nalimmassanngilaat kalaallinut aamma oqarpugut ataqqivarput Inuit Ataqatigiinni aamma oqaasertalerpaat, imaannaanngitsumik soorunami, naalagaaffiit peqatigiit pingaarnerusutut inissisimatikkaat taakku anguniagaat, kisiannili uagut anguniagarput naalagaaffinngornissaq taamaasilluta naalagaaffiit peqatigiinnut ilaasortanngorsinnaanerput akerlerilluinnarlugu tamatigut iliuuseqartarlutik kinguarsaasarlutik. Taamaammat tupinnalaartorujuunngilaq una saqqummiussaq tassa malunnarami allanut uagut nalimmassaannaavittussaasugut killormuunngitsoq. Nunaqavissut kalaallit taavalu nunasisut danskit allamiullu qiviaraanni Inuit Ataqatigiit allamiuluartorujuullutik siunnersuutaat tassa nunani allaneersut, qallunaajunngitsut, kalaallisut oqaatsimut ilikkaqaarlugit, assigiinngitsorpassuarnik ammaassiffigineqassasut. Ila tupinnalaarami taanna killiffik allamiuluarlutik taamatut naligiissitaanerlu eqqartortuusaartarlugu. Naligiissitaaneq isigisaramikku malunnartumik tassa qallunaat allamiullu nunatsinni, takanna oqaatigisat taannarluinnaq. Soorlu assersuutigalugu piniarnermut inatsimmi Siumukkut IA-kkullu tapersigaat tamakkiisumik. Tassani kinaluunniit piniartuusinnaavoq ukiut marluk maanna najugaqarsimagaanni pisariaqanngilarluunniit kalaaliunissaq. Danskisulluni innuttaassuseqarnersoq. Kinaluunniit piniartuusinnaavoq. Naak taava nunap inoqqaavinut inuit illersornissaannut inatsimmi piumasaqaatit puisiamiinnik niuersinnaatitaanerit assigisaallu. Naak taanna kulturerput ila tassa partiit anginerit taanna nungusarlugu aallartinnikuugamikku qangalili killiffigiuaannarnera malunnarami. Taamaammat ataqatigiikkami uani Naleqqami eqqartuigaangatta kinaassuseqarnissarput. Oqartarpugut kalaaleq Danmarkiliaraangat. Sooq oqarneq ajorput, danskiuvoq, Danmarkimi najugaqarami. Ila aallaaveqarami kingoqqisuuneq. Allamiuluarnerunngivissorumi taanna inatsisit malillugu oqariartuuteqarnerugami. Taamaammat aamma una sakkortunerusumik pineqartarneq misigineq qularutiginngilara aamma ilaatigut misigissusaasoq inatsisit qallunaat allallu paasilluarnerusinnaagunikkit atorluarnerusinnaagamikkit. Kisianni tassa naalakkersuisooqatigiit malunnartorujuupput tassunga ingerlaannaq inatsisit inerterillutik tassa aqutsiniarsarinerat tassaniikkami piviusut aallaaviginagit. Neriuppunga paasinartoq taanna akissut. Qujanaqaaq. Tassa Akikkut, naalakkersuisooqatigiit partiit sinerit tamarmik uuminilluta atsioqatigiinnikuugamik akuleruffiginiarnagit Akikkut. Eqqartoqattaarsinnaavugut iluaqutaanngilaq iliuuseqarfigineqarnavianngillat asuliuk oqarluartaarutinik peqartut fabrikkiliortitsisuusaartarput ja tassa kvotinik akilerlugit tassa pisiaralugit taamatut inissiisarnerat nalunngereerparput. Tupinnartuunngilaq taanna kisianni iliuuseqarfigiumaneq ajorpaat, qanoq oqassuunga partiit allat. Jo, asuli tikkuartuilaartarput imaattariaqaraluarpumik oqalullutik atsiorsinnarlutik taamaasiortarniarnatik. Grønlandsk tankegangiinnaanngitsoq, grønlandsk identitet, aamma pisariaqarpoq. Usi. Aperilaarlassi. Paasititsisinnaavunga uani. Naa, sangatak. Aperinnginninni una tigupallalaarlara, kingulliukkut Moritsi apeqqutaa. Qallunaat tuluttut oqalussinnaavarput. Nunatsinni oqaatsitta saniatigut tuluttut ilinniarneq pingaarnerulinngila. Jo. Takinerusariaqanngilaq akissut, paasisinnaanngilara sooq, qallunaat oqaasii taamarsuaq pingaartitsinerigut, naalagaaffeqatigiinni, suna tamaviaat utoqqatsissutigisinnaavaat ajunngilaq. Kisianni qiviaraanni inuusuttagut ullumikkut YouTubertarput, TikTokertarput, tuluttut oqallorissigaluttuinnarpoq. Taamaammallu aamma ingerlariaqqinnissamut qiviaraanni nakorsat tuluttut oqaasillit, niuertut tuluttut oqaasillit, aatsitassaarsiornerup silarsuaani tuluttut oqaasillit, soorunami taava qallunaatuinnaq ingerlarsorniarsariinnavittut naalakkersuisooqatigiit. 2009-mi 13-imut ingerlatsineq ajorluinnartutut inuppassuit naliligaat, tassa 21-mit massakkut 25-mut aamma ingerlateqqinnerat nalilerneqarnera uanga paasisinnaakuttoorpara. Tassami 2010-mi qallunaat oqaasii kalaallit oqaasiitut naleqartillugit inissiimmata isumaqaannarpoq qallunaat oqaasii pingaarneruleqqittut. Kisianni tassa ingerlaqqinnavianngilagut aamma partiit anginerit marluk taakku qinerneqartuartillugit pissutsit taakku uteqattaassavagut. Taamaammat maalaarujuinnarsinnaanngilanga aamma taakku pisuutillugit. Qinersisartut imminut aamma qivialaartarnerat taanna tassani pingaartorujuuvoq. Nalunngilara unnummut malinnaasut ilai naleraasinnaapput, ilai siumuusinnaapput, ilarpassuillu aamma Inuit Ataqatigiikkormiunikuullutik. Paasisassaq pingaarneq tassaavoq uanga paasitsiniagaangama oqaruma Inuit Ataqatigiinni qinersisartut piliarivaat massakkut killiffik isumaqanngilaq ajortumik. Kisianni isumaqarpoq kinguneqartarpoq taasinerup inernerat paasereeraangatsigu. Qallunaanik kalaaliuartunilluunniit immaqa taagaanni qinersigaanni tupinnartoqassanngilaq kalaaliuartunik politikkertunik naalakkersuisoqarutta. Akerlianik kalaallinik illersuineq ajortorujorujuttut isigisaat sualummik inuit ataqatigiit, ila qanormita angusaqarsinnaagaluarpugut taamatut qinersisaraluarpata innuttaasut. Kisianni aamma nalunngilara ajornakusoortoq massakkut tusagassiorfitsiguunnginnatta, tusagassiortut sulerisarpat, politikki suna eqqartortarpaat, malunnartumillu ammasumik oqallinneq atugaanngilaq. Taamaammat tuluttut qiviaqqissagaanni pingaarnertut inississinnaavarput, kisianni sooruna alloriarnianngitsugut alloriarfik siulleq qallunaat naalagaaffiani aninissaq. Suleqatigisinnaavagut ilumuuipputit tuluttut aamma oqaluussinnaavugut Islandermiulluunniimmi qiviaraanni annerusumik qallunaatut soqutigineq ajorpaat oqalunnissartik qallunaanut tuluttut oqaluukkusunnerusarpaat. Tupinnaraluartumillu uagut qallunaatut oqaluussinnaalluta. Kasutta? Nå. Aatsaannaruna taasitsinermik eqqarsaleraluartunga. Ataasiaannarnanga massakkut isumasiuisarpunga allanit paasinialaarlunga allanngueqataarusuppisi. Ilissi kattornannguaq, immaqa pingaartulaarlugu, misigissutsiunngitsut kisianni eqqarsaatigilaarsiuk nalunngisasi qanormita oqassagaluarpat, illit qanoq oqassagaluarpit, sunnersinnaasatit sumiissappat. Imatut aallartilaarlanga. Aap naamiluunniit apeqqut namminiilivinnermiinngilaq suli. Nalunngilara sumiinnersugut tassani. Aappiuvoq pisinnaanissarput tamaat. Kisianni Folketingimi ammaanersiornermi uagut malinnaaneq ajuugissorpugut. Tusagassiorfitsigulli qulequttat takusamma ilaat tassaavoq statsministeri oqarmat Kalaallit Nunaat pillugu Nuummi aalajangiisoqartarpoq. Taanna eqqaamalaarussiuk. Statsministerip oqaatigisaa isumaqarpoq Folketingimi kalaallit marluk, immaqa Kalaallit Nunaanniit aallartitat marluk, qinigaasut marluk, atorfeqanngillat Danmarkimi Folketingimiitinnissaanni. Aalajangiinermi ajormata Kalaallit Nunaat pillugu Folketingimi. Taava apeqqut aappi naamiluunniit iluarnerunngila nunatsinni Folketingimut aallartitaqunnaartannginnarutta. Tassa imatut paasillugu Folketingimiititaqassaagut suli naak Inatsisartut Naalakkersuisullu nunatsinni sinniisuugaluartut statsminister oqarnerasut Folketingimiititaqassaagut siunissami suli aappi naamiluunniit. Massakkut angerussi tassa Folketingimiititaqassaagut Kalaallit Nunaanniit. Nunasiaatitut ingerlarsorneq ingerlaterujussuarput takalaniititaqarluta, ileqqorissaalaartuusaarluta danskit naalagaaffeqatigiiffianni suleqataalluta. 53-imi taasissutiginerup nunatsinnut eqqunnikuusaat ingerlatiinnassavarput. Aap, imaluunniit naamik. Assaa sukkaq, sukkavusi. Naameertut taava massakkut ilissi immaqa misigisasi taanna nuannersorujuit naameertorpassuit takullugit. Taava immaqa imatut aperigaanni. Ilissi nalunngisasi angerusussinnaasut. Qanoq taakkununnga nassuiassavisiuk aallartitaqarnissaq isumaqannginnera. Aporaatissavisi, imaluunniit assortuutissavisi, misigissutsit qiviaraanni soorunami ilaasa kunngeqarfik nuannarigunikku, kalaaliorusunngikkunik, qallunaajorusukkunik, isumaqarput suli takananiititaqassasugut. Naak isumaarutereeraluartoq statsministeri oqarnerasuut. Aalajangigassat kalaallit pillugit, Kalaallit Nunaat pillugu Nuummi aalajangerneqartarput. Folketingimiunngitsoq, Københavnimiunngitsoq. Nassuiarsinnaassavisiuk ajornanngitsumik taakkununnga naalagaaffeqatigiinnermut ilaarusuttunut. Imaluunniit tusarnaarusussanngillat. 53-imiit massakkumut Folketingimiititaqartarnikuuvugut. Sunaana angunikuugaat? Sunaana ajunngeqisoq? Naak pilluarnerujussuaq? Tamatigut tusalissagunik naligiinngilagut. Tamatigut tusalissagunik politiit ajornerusumik akissarsiallit nunatsinni. 53-imiit tassaniititaqarluta. Sumi inunngorsimaneq aallaavigalugu inatsit suli ullumikkumut atuuppoq. Kinalu nalullugu kalaaliunersoq. Ilaa tupinnalaat. Paasitissinnaassavisigit? Uanga akunnattuungalaarpunga. Tassami imatut paasillugu oqallinneq annertunnginnami tamakku pillugit. Soorlu namminiilivikkusuppisi, inuit aperisarput. Kinami pigisaarusuttut allanit? Nunani allani inuunertik akigalugu sorsuttarput namminiilivikkusullutik. Uagut periarfissinneqarpugut 2009-miilli. Naak partiit anginerit namminiilivikkusuttuusaartartut. 2009-mi massakkumut kinguarsarpaat, suna aaqqikkamikku. Ilaa apeqquterparparparujussuugami taamatut uatunginniit. Tassa Janne oqariartuutaa ilumoorluinnarami. Karl Kasper Olsen apeqqut. Qinerseriaatsit allanngortariaqalinngillat maannakkumiit qinersisoqalernerpanaasik tamarmik isumaqataallutik partiit assigiimmik oqariartuuteqassapput. Allaanerlu ajorluni partiit anguniagaat assigiittartut tamarmik. Maluginiakkat torrak. Tassa taannarluinnaq aamma ilutigalugu. Uanga tatiginnittartorujuuvunga inunnik allanik. Ilaatigut tatiginnippallaartarunarpunga aamma kisianni tassa ajorinngilara. Iluarineruara tatiginnittarlunga taavalu pakatsisarlunga immaqa tatiginnginnermit nalinginnaasumik. Kisianni aajuna nuannersoq takkuk. Tamassi isumaqataasariaqannginnassi uannut tamatigut imaanngilaq angaasunik ujarlertugut. Aamma makkuninnga eqqarsaatiginngisanik peqarami. Soorlu nukarnut Klimaanut allatut uanga ajoriffissaartinngilara alaatsinaattutut ilaasortaqarutta. Pingaartorujuugami aamma tassani paasissallugu qanoq isumaqarpa takananiititaqarneq. Folketingimiititaqaannarneq isumaqarpoq. 2009-mi akuersissutigisaq pingaaruteqarpallaanngitsoq. Inuiaajusugut. Tassami naalagaaffinngorutta ingerlaannaavillutik ilaasortaajunnaassapput, alaatsinaattutut peqataasinnaajunnaassapput. Tassa akia alaatsinaattutulluunniit inissisimatussagutsigu tassaavoq namminiilivissanngilagut. Tassa akia. Kisianni aalajangiisinnaanngillat nunarput pillugu. Suu. Kisianni nuannerami ila taamatut ilaatigut oqallisigilaarlugu sooruna tassaniittugut. Taava aatsaat taaneqartoq. Tamavitta assigiilluta pisaqattaarneq taanna malunnartorujorujorujussuuvoq aamma tassa peqqissaaq. Oqallikkaangatta oqaraangatta tassa Inuit Ataqatigiippata Siumukkuuppata timitalersuerusunngillat namminiilivinnissamut. Aammaluunniit anillattooraluartunga uanngaanniit. Neriuppunga tamaat tammanngitsoq. Annanniapallannermut aallakaatitat. Kasutta? Arlalippassuit tassa. Torrak. Arlalippassuit oqariartuutaat maluginiartarpara. Ila raatiukkut tusagassiortut tusarnaaraangakkit tunngavilersuutaat maluginiartarpakka. Tupinnaraluartumik eqqunngitsunik aamma tunngavilersorlutik. Innuttaasut qaammaassakippata arlaatigut suliassarivaat politikerit aammalu tusagassiortut qaammarsaanissartik. Free Association-i, Jenna eqqartulaaramiuk, uanga aperineqarama taamani peqataarusunnersunga. Suliakkami nuliannguaramalu aamma taamani. Free Association-imut saqqummiigatta. Periarfissanik ujartuerusulluta. Partiit minitaqaratik nikanarsaanermik tuaviornerpaajullutik suaruteqarput. Taamaattoqanngilaq, taamaattoqarnavianngilaq. Taava paaseriasaarpaat Free Association suunersut kingusinnerusukkut. Naameereernikuullugulu tamarmik. Allaat partii soqutaanngilaq sorliunersoq, angineri ilarinngilaat taanna taareersinnaavara. Aperigakku illimmi namminiilivikkusussagaluarpit Free Association ataani isumaqaraluarpat bloktilskuddeqarluta. Nunarput pigilerlugu, suli illersorneqarluta, suleqateqarluta pissagaluarutta. Ilaana. Okay. Taava sooq Free Association angernianngiliuk? Aaqqulakkeersinnaannginnakku taamaasisoqassasoq. Isumaqatiginninniartoqanngippat tassunga pisoqarnavianngilaq. Kisianni allaat tusagassiortut uteqattaarpaat. Ukua ajortorpassuit pitillugit, meeqqat atornerlunneqartut peqqinnissaqarfik ajortoq namminiilivissinnaanngilagut. Peqqinnissaqarfiup killiffia kunngeqarfiup ataaniitilluta killifferivarput. Naalakkersuisut Inatsisartullu ukiuni kingullerni arlalipparparparujussuarni ataniaannarnermik siunertaqarlutik takunngitsoortagaat tassaasoq nunarsuarartoq Danmark avataatigut. Kisianni pituttortuarlutik Danmarkiinnarmut. Taamaammat kingunerivaa ullumikkut pissutsit Danmarkimi naalagaaffeqatigiiffimmiikkatta. Danskit naalagaaffeqatigiiffianni. Uagut naalagaaffeqatigiiffiginngilarput. Uagut erfalasorput qullersaaneq ajorput, amuneqarneq ajorput, qaqugunik naalagaaffik Kalaallit Nunaanni allaqqaneq ajorpoq, naalagaaffik Danmark. Imaluunniit kunngeqarfik Danmark. Naalagaaffeqatigiiffik erfalasoqanngilaq. Tassa taanna pingaaruteqalaartoq taassallugu. Taamaammat, pissanganalaartorujuuvoq qanoq oqassuunga. Periuserisartakka oqallisigitillugit piviusunik tikitaqarsinnaasuuppata aamma tusagassiortut. Kisianni ilimanarpallaannginnami ammanerusumik, ingerlatseriaaseqarniarluni aamma neriorsuinikut, allat pinnginnamikku eqqunngitsumik paasitissiineq. Tassami qiviaraanni danskit inatsisilerituut nalilersoreernikuugaat inunnik immikkoortitsinnginnissamik, piumasaqaat Europæisk Menneskerettighedskonvention artikel 14. Tassani allaqqalluni kikkunnut tamanut asulit atuutinngilaq, immikkoortitsequsaanngitsugut. Naamik, allaqqavoq inunnik immikkoortitsequsaavugut, illit qallunaajuguit uanga kalaaliuguma uanga piniarsinnaatitaasinnaavunga illiunngitsoq. Inerteqqutaanngilaq. Kulturitsinnut aallussineq allanut oqarsinnaavugut ilissi taanna susinnaanngikkallarparsi innuttaassuseqalerutta taanna qinnutigisinnaavarsi. Kisianni taanna tikitsillugu naamik. Kasutta. Partiit amerlavallaalinngilagut qanoq marluinnaanngorluta ataqqeqatigiinnerup ataatsimoorfiani. Immaqa ajornannginnerusumilluunniit taasinnaagaluarpara qanoq partiilersunngikkaluarutta. Qanorli illit qinigaaguit kalitaqarsinnaanngitsuuguit. Qanorli uanga qinigaaguma pisariaqassasoq arlallit uanga qinissagaannga. Hundredeinnarnik imaluunniit halvtredsiinnarnik, qinigaananga naalakkersuisunngornanga imaluunniit Inatsisartunngornanga. Partiit marluuppata USA-mi takutereerpaat qanoq aamma ingerlalluanngitsiginnaanersoq. Kisianni tassa pissanganartorujuuvoq ullutsinni pisut. Alfred Rasmussen aperivoq, illit qanoq isumaqarpit? Namminiilivikkutta ajorsartussanngussanerluta. Uanga isumaqavikkama aatsaat aningaasatigut nunarput pisuunngorumaartoq. Isumaqatigisorujuuara Alfred tassani. Imatut qiviarneqarsinnaavoq, nunat tamalaat akornanni. Nunat ikiortariallit ikiorneqartarput. Imminorneqaannarneq ajorput. Nalunngilara taamatut nipeqartitsiniaasartut allat. Kisianni piviusut tassaniinnginnami. Aatsaannarmaa inaallattam takunngitsoraluarluni. Tarreriasaartoruna una. Sangatak. Ajunngilaq. Aatsaannarmaa apeqqutaartoq aamma tassunga tunngalaartoq tammartooriga. Aningaasarsiorneq tassa Danmarkimut pituttoqqatilluta iluaqutissartaqarpoq, kisianni aamma ajoqutissartaqarpoq. Aningaasarsiornerup silarsuaani sualummik. Tassami tusagassiorfitigut Danmarkimi najugallit samivallaarpaat nunatsinni qassarsaarsimanerpoq, pisoqarunnaarsimavoq. Tassami maluginiarussiuk oqangajappunga kia soqutigaa Danmarkip Folketingiani kalaallisut nutserinissamut piumasallit. Ilissi malinnaavigisarpisigit? Uanga malinnaavigineq ajuuippakka. Susassarinnginnakkit Danmarkimi pissutsit taamaattut. Nunarput pillugu oqarluartaartut. Aappaa kalaallisut nunaa sinnerlugu imatut imatut isumaqartoq. Soqutaanngilaq qanoq isumaqaraluaruniluunniit. Partiiniut sinnerlugu takananiittoq. Kisianni nunatsinni sammisinnaasaat tassaagaluarpoq qanoruna kissaatillit innuttaasut. Qinersisarneq usi Folketingimi 50% ataatereernikuuvoq, 47%-imiigunarpoq massakkut. Ila soqutigineerutereerpoq. Qal pisortarisimasaa Verner soraarsilaannaq pillugu oqaasissaarpa Naleraq? Apunnguaq Schmidt aperivoq. Tassa Germia kalaaleq piginnaanilik pilliutigineqapallassimasinnaanera qularutiginngilara tassani. Pikkoriffissuarput nunatsinni. Kalaallit suliniuteqarusut nunatsinnut. Angaasuunngippata qallunaanut peertarput. Peerneqartarput. Naammagittaalliorpallaarput. Maniguutinngillat. Ila oqaaserpassuit tassani nalunngilara aamma atorneqarsinnaassagunarsipput. Qallunaat nunatsinni killeqanngitsumik pissaaneqarnera qiviaraanni. Qallunaat maanga nuunnikoq. Qassaarluni isornartorsiuiva kalaallimik. Suliffik sorliugaluarpalluunniit. Tikeraaq nunasisoq naammagittanngitsoq. Soorunami. Uagut pissaaneq taanna pigiumannginnatsigu, kina kalaaliunersorluunniit taasinnaannginnatsigu. Tamatta qallunaajugatta. Inatsisitigut. Uanga ajuusaarutigaara taamatut suaarsitsisoq. Isumaqatiginngilara Aalborgimut, Aalborgimiit Aarhusimut nuussineq. Kisianni imaanngitsoq Verneri pisuulluni. Isumaqatiginngikkigaana Danmarkimut angalasarnissarput. Uanga ammaasserusunnerugaluarpunga nunatsinni angallassisoqarsinnaanera nunani tamanit. Nunatta iluani assartorneq pilliutaanavianngilaq taamaaliornikkut. Ersisaarineq taanna Inuit Ataqatigiinni aamma Siumumi tusaavarput siorna. Kisianni ilumuunngilaq, ilumoortortaqanngivipput taamatut inissiisarneq. Rallip suliassarisimasinnagaluarpaa Islandiliarneq imaluunniit USA-liarneq Canadaluunniit niueqatissatsinnik ujarlerneq. Qanoq akikinnerpaamik nioqqutissanik pissarsisinnaanerlutik ujarlersinnaaneq. Sooruna Danmarkiliartartugut 4000 kilometerersuaq angalalluta. Taanna uanga tunngavigineruara. Kunngeqarfiup ataaniilluta kommunit kattussuussinnaasimagutsigit torrallataasimanngipatalu taava nalilersuisinnaasimassaagut. Suu, tassami 2009-mi massakkumut naluara nalilersuisoqarsimanersoq. Aluu Binti, qangaammi. Mathias Nuno Nikolajsen, Folketingimi qinersilerpat qinigassanngortitsissavisi? Apeqqutaavoq Inatsisartuni amerlanerussutillit aalajangissappassuk taamaaliortarunnaassalluta, taava uagut taanna aalajangigaat malissavarput. Kisianni partiit sinneri tamarmik tassa qallunaat nunaanni ataniaannarusuppata suli, Aamma qinigassanngortitsisariaqassaagut takanani qinigaatiteqassagutta oqaluttuarisinnaaniarlugit nunatsinni pissutsiviit. Kusassaanerujorujussuaq massakkumut pisoq naalagaaffeqatigiiffimmut ataniaannarnersuaq, Inuit Ataqatigiit ingerlataat uagut illuatungiliornissaanut taava periarfissaq atorniartariaqassavarput. Kisianni akerlianik siulersuisuunerit uanga aamma isumasioqqaassavakka tamakkua pillugit aappit naamiullu massakkut annerusumik pisinnaanagu. Neriuppunga piissagigut partiit sinnerlugit Danmarkimiititaqartarneq. Neriuppunga. Kisianni takulaarumaarpagut partiit sinneri qanoq isummerniarumaarnersut. Apeqqutigereerakku allakkatigut partiinut allanut. Hallo, Stine Ramm igen. Imaattoq, tamassi TikTokeqarpisi? TikTokimi malittarussinga. Ima qanormaa imaattortarpat. Una. Taanna malinniarisiuk. Ima imaasiguuk. Del profil. Facebookikkut ikkutilerpara. Au, aana, taqqinaatsi. Yes. Profilera delerpara TikTokimiittoq. 1000 sinnerukkit malinnaasut liversinnaalissagamik aamma TikTokikkut. Ajornannginnerulaarami ilaatigut TikTokikkut suliaqarsinnaaneq, malinnaaffigillataakkit Bentiup takullugu eqqaariasaariga. Bent Dahl Lennert malinnaaffigigussiuk, likerniarisiuk aamma Facebookimiippoq. Imaassinnaavoq taava unnuaq arlaannik aamma livernermi peqataajumaartunga. Ilikkartittariaqarparma Benti, ila. Kasutta. Qaqugu livissaagut, atsaallumi massakkut. En timemi massakkut, ukorsinnguina aqagu aallartussaavugut ullaakkut. Kisianni massakkut misilikkusunnaraluaq. Qaa misililaaqitigut. Kasuutta. Nå ja, aqagu unnukkuusinnaavoq, aqagu unnukkut, aqagu sisamanngorneq unnukkut, live, Facebook Live-mi, Facebook Live. Hej, ja, uangaas. TikTokikkut misilitsigu. Arlallit malinnaaffigigakka TikTokikkut. Aqagu Danmarkimut meereersimassagunarsigama, taava 4 timer siulliuggama. Taamaammat aqagu unnukkut misilitkutsigu taaliussaaq. Misilitsigu aqagu unnummut tamaanga killeriarluta uanga poortuisussaagama aamma. Liverluta. Qaa maannakkut ikitallassinnaavara. Qaa massakkut misililaaginnarniarta ila. Benti malinnaaffigissavara. Benti tamassi nalunngikkussiuk TikTokikkut. Maattorniarsiuk. 50 Bent. Taamatut ateqarpoq. Ilisarnaq. Imatut isikkoqarpoq Bentip. Au, torrak takkuttorlu. Malippakki aammilli, Christina. 50 Bent. Aanaralummi 3000-iingaannik malitseqarami. Aana. Aarillumi. Taava isertoqallattaassaaq qulingiluajasereerput. Taali. Pissanganalaartua. Uanga assitaqanngilaq. Una toorlugu, du skal have live adgang for at sende live. Tassa suli uanga 1000 immaqa angunnginnakkit. 1000 angunnginnakkit suli. Taava 700, 300 sinnilaarlugit malinnaasut anguppagit nuisalissaat. Taava ima videoralioruit naavigilerniarsinga 1000 angukkit aamma maanna liversinnaavara. Morniarpunga. Taava Twitchersinnaavara. Taavalu oqarlanga qaa malinnaavigilerniarsiuk livertalerniarpoq. Taava imaattorsinnaavarput. Malinnaasut amerlisinnaavagut. Taali. Pinti qujanarsuaq, ilissi tassa qaraangassi tamakkununnga malinnaaffigilaassuara, aqagumut torrallaaniarsarilaarta. Neriuppunga suli 40 malinnaapput uanga Facebookinni. TikTokillit kaammattupallalaarlugit, likepallallunga, malinnaaffigipallallunga, immaqa taava videotaa ikkuttalippallanniassavarput. Maannakkut ikkuteriaannaavat, taava uanga Twitchersinnaavara qanoq ikkaluarput. Misileeraalaassaagut. Suu. Ajunngilaq. Ukorsiimma suli liverama taanna immaqa unitsilaariarlugu Pinti oqaloqatigerujulaassavara TikTokikkut. Katanniaqinak. Ukorsiinnguinnaq Facebook tamaanga qamippara, tusaqqissaagut TikTokimi.